Halkolok romui bemar bai choprop jagui lengpra jak korbuk bwkhaste amsayok khopjak matarai kami jentatisa ADC amsani takhuk okora nuktarai riyang. Kisa sal swkang cancer sak hamnogo sak naijakna phaiui bini sago thui kwrui wngma bai botol kaitham thui dana nangnai hinui sajaka saknaini bai. Phiya nukhungni thani aswk phan kwrui wngma bai omor chakrani wngui hasteni khagonang lukurokni thani chubamung sanka. Aboni bagui kebo B positive khoroksaswk thui yapharna manai tongkhe chubanani koimung narwkha. Chubasu khaina bagui o kokduk number bai kwrwngdi 9612972045.